Bon tardi, pastornan, tur invitadonan, parokianonan di parokia di Playa. E ta un honor pa mi di ta akinan awe y pa representa loke cu Gobierno di Aruba por a duna como aporte pa e plaza wordo realisa. Ta apenas algun siman pasa nos tabata akinan pa desvelo di e bunita busto y e peticion a wordo haci pa por cambia e nomber di e plaza of pa duna e plaza e nomber y mi tin cu gradici DOW, e director ta presente y esnan cu a haci esaki posibel pa e trabou diligente cu a wordo haci y mi ta hopi contento cu di parti di gobierno nos por a duna e aporte chikito aki. Papa Juan Pablo of San Pablo ta un inspiracion pa tur, tanto catoliconan como no catoliconan y ohala Den e temporada difísil ku nos ta pasando aden ainda saliendo for di e pandemia, ku e inspirashon ku nos Papa, nos Santo, San Pablo, por inspirá nos den e retonan ku tin nos dilanti. Aruba tin un forsa inmenso, tin un resiliensia grandi. E amor ku nos kada un tin pa nos pais ta lokual ku ta yudando nos. Pero si bo puntra ami, mi ta konvensí ku ta e fe ku nos pueblo tin ta lokual ku ta yuda nos pa bai padilanti. I ohalá ku e plaza aki ta karga su nòmber por inspirá nos tur pa asina e fe por ta aun mas grandi, no solamente pa parokia di Playa, pero pa henter Aruba. Mi ke gradisí pastor, pastornan presente, pero espesialmente pastor di Playa pa su dedikashon, su pashon, tur e trabou ku ta wòrdu hasí pa engrandesé e parokia i e fe katóliko akinan na Playa. Dios bendishoná boso, sigui ku e trabou bunita i importante ku bosonan ta hasi. Nos mester realisá i mas siudadano mester realisá ku realmente ta nos fe ta lokual ku ta salba nos i ta nos fe ta lokual lo yuda Aruba tambe pa bai padilanti. Masha masha danki.